Истиий дуу, мин саха тылым. Үчүгэй эрэ үөскэтэргэ үөрэппит, кырдьыга эрэ харааннаһарга такайбыт, иитиллибит ийэ тылым. Эн дьылҕан, эн кэскилин, эн инникин, түөрэгэйдик төлкөлөммөтүн диэн, кэмин иннигэр эрдэ сүппэтин диэн бу мустан кэлэн турабыт. Оннук? Оннук! Ону баара сахалар сайдыыбыт омунугар суолта биэрбэккэ ардыгар «ийэ» диэн тылбыт умнуллар, атын тылынан солбуллар. Атын омук тыла туспа кэрэлээх, ону билии туспа кэскиллээх. Ол эрээри төрүт ытык тылы улдьаан аахайбакка дылы кинини көйгөтүтэ тутар, кими барытын долгутар. Оннук? Оннук! Бааллар, киэмсик ыччаттар. Туспа тутта сылдьаллар. Мин сахалыы ыйытыыбар нууччалааннар хардараллар. Кинилэр ийэ тылларын кыбыста тоҥнук тутталлар. Дьэ, буо хойуу кыһылаан сааттаах курдук саныыллар. Оннук? Оннук! Биһиги сахалыы куппут, онтон тоххойон өһүргэнэр. Ол уурдуссартан хомойон ыһыах үөрүүтүн көрөр. Бутугуй олох сайдыыта үүнүк хана буолуо дуу, биитэр күүгүн аҕыстыы сыыһа иитии сутула дуу? Оннук? Оннук! Киэһэ дьиэҕэр кэлэҥҥин, көстөр чааһа иннигэр күндү чааскын ыытаҕын. Онно араас сонуннар, охсуһуулаах киинэлэр, оҕолорго остуоруйа, орой дьоҥҥо оонньуу көр, дорҕоон ырыа, аарыйа нуучча тылынан кэпсииллэр, туораһыйа тарбайаллар. Сахалыы саҥарыах, тылбытын убаастыах, бараммат саппааһын өссө да хаҥатыах. Уу курдук кутуллар, хаар курдук кыыдамныыр төрөөбүт төрүт тыл кэхтибэт кэрэтэ. Оннук? Оннук! Мүөттээр минньиэс, эттээх сымнаҕас, төрөөбүт төрүт тыл. Иэйилээх хоһооно нарыҥнык иһиллэр истиҥник этиллэр. Төрөөбүт төрүт тыл кэхтибэт кэрэтэ. Оннук? Оннук! Сахам тыла, улуу олоҥхом тыла. Хонуу куйаарга сыраллан, холоруктаах сэллиэҕэ мускуллан, балысхан бааллаах байҕалларынан усаахтаан, сүүрүктээх үрэхтэргэ сөрүүкээн, сис хайалары чиэрэстээн, үйэлэр мөҥүөннэрин уҥуордаан кэлбитиҥ сактаан сайдаҕын. Оннук? Оннук! Кини миигин таптыыр, ыллыыр, сырдык, ыраас дууһалыыр. Кини миигин кырыыр, алгыыр, эрдээх хоһуун санаалыыр. Сахам тыла ханнык да ыар охсууну, ханнык да ыар сохсону эйигиттэн халбаратыам, эһиэм, охсуом, барчалыам. Оннук! Аплодисменты ребятам. Мы движемся дальше и встречаем.